Bonjour, je m'appelle Mostafa Chaltier, c'est le leçon numéro 33 de notre cours de français. Bienvenue mes amis, j'espère que vous allez bien. Comment allez-vous? Moi aussi je vais bien, très bien. امروز هم قراره مثل جمعه دیگه جمعه میشه وانقودی، مثل تمام وانقودی‌های گذشته بپردازیم به مرور چیزایی که یاد گرفتیم. تو این هفته من یکم شروع کردم به استفاده از کلمات فرانسوی برای پرسیدن از شما. امروز میخوام اول یکم این کلمات رو با هم دیگه مرور کنیم که من از شما فرانسه بپرسم و شما فرانسه جواب بدید. همه‌اش فارسی نباشه. خب ببین نکنید دیت موا رو قبلا داشت، یعنی به من بگید. خب مثلا به من میگفتید که به من بگید مثلا من ایرانی هستم. خب حالا من وقتی به شما میگم به من بگید من ایرانی هستم، نمیخوام بگم که من مصطفی شالچی ایرانی هستم. میخوام بگم که شمایی که دانش آموز هستی داری گوش میدی ایرانی هستی. نگاه کنید الان دو تا جمله داریم ما اینجا. یکی نوشته moi که منم پروفسور، یکم شمایید vous. من به شما میگم dites-moi que vous êtes iranien. Écoutez, dites-moi que vous êtes iranien. یعنی چی؟ یعنی به من بگید که. حالا این که برای جملات خبری استفاده میشه. یعنی مثلا وقتی میگم من ایرانیم یه جمله خبریه. پس وقتی میخوام از شما بپرسم یا به شما بگم که بگید من ایرانیم از که استفاده میکنیم. میشه چی؟ dites-moi que vous êtes iranien. یعنی میگم که به من بگید که شما ایرانی هستید. شما چی جواب باید بدید؟ باید بگید je suis iranien. خب سخت که نیست. dites-moi que vous êtes iranien جوابش چیه؟ je suis iranien. من از شما به شما میگم به من بگید که شما ایرانی هستید. شما یعنی خودتون، نه من. شما جواب میدید je suis iranien. چند تا با هم دیگه بریم. شما جواب میدید dites-moi que vous êtes américain. Je suis américain. Masculin, مذکر américain, féminin américaine. Dites-moi que vous allez en France. Dites-moi que vous allez en France. Je vais en France. Je vais en France. Vous allez یعنی شما میرید. je vais ça veut dire من میرم. من از شما به شما میگم به من بگید که شما میرید فرانسه. شما جواب میدید که من میرم فرانسه. Dites-moi que vous avez une voiture. Dites-moi que vous avez une voiture. J'ai une voiture. J'ai une voiture. بگید که به من بگید که شما یه ماشین دارید. جواب بدید من یه ماشین دارم. یکم طولانی تره. Dites-moi que vous allez en France avec votre famille. Dites-moi que vous allez en France avec votre famille. جواب چی میدید؟ باید بگید من میروم به فرانسه با خانواده خودم. Je vais en France avec ma famille. Je vais en France avec ma famille. این برای جملات خبریه که من از شما درخواست میکنم.
حالا یه سری جملات پرسشی که با آره یا نه هست من توی درس این هفته بهش اشاره کردم. گفتم بپرسید که آیا من فرانسه حرف میزنم مثلا، که آیا میشد سی. نگاه کنید من چی میگم. پس این برای جملاتی که آره یا نداره. Demandez-moi si je parle français. Demandez-moi si je parle français. یعنی از من بپرسید که آیا فرانسه حرف میزنم. ببین اینو دیگه آیا رو مثلا میتونید با اسکو بپرسید. از من شما باید بپرسید. چی میگید شما؟ میگید اسکو vous parlez français؟ اسکو vous parlez français؟ پس سی میشه که آیا برای جملاتی که آره یا نداره. اوکی؟ حالا من از شما سوال بپرسم. Demandez s'il est américain. Demandez s'il est américain. میگه ازش بپرسید که آیا آمریکاییه. ازش سوم شخص، پس هیچ تغییری نمیکنه. ما سوالم بپرسیم همون سوم شخص. جوابش میشه Est-ce qu'il est américain? Est-ce qu'il est américain? Demandez-moi si j'ai une voiture. Demandez-moi si j'ai une voiture. Vous avez une voiture? Vous avez une voiture? Demandez-moi si l'essence est chère. یعنی از من بپرسید که آیا بنزین گرونه؟ Demandez-moi si l'essence est chère. Est-ce que l'essence est chère? Est-ce que l'essence est chère? Demandez-moi si je suis marié. Demandez-moi si je suis marié. Est-ce que vous êtes marié? Est-ce que vous êtes marié? پس نگاه کردید که که و سی برای پرسیدن من از شما به کار میره. که برای جملات خبریه و سی برای جملات پرسشی با آره یا نه. جمله بعدی که من به شما میگم répondez affirmativement. Répondez affirmativement. affirmativement همچون که میبینید یعنی مثبت، به صورت مثبت جواب بدید. مثلا من میگم Vous êtes iranien? Oui, je suis iranien. Vous êtes américain? Oui, je suis américain. Est-ce que l'essence est chère en France? Oui, l'essence est chère en France. Est-ce que vous avez un peu d'argent? Oui, j'ai un peu d'argent. پس وقتی که میگم répondez affirmativement یعنی جواب مثبت بدید. برعکسش هم میشه répondez négativement. جواب منفی بدید. هر وقت بهتون گفتن répondez négativement یعنی جواب منفی بدید. Répondez négativement. Est-ce que vous êtes américain? Non, je ne suis pas américain. Est-ce que vous parlez français? Non, je ne parle pas français. Est-ce que vous comprenez un peu? Non, je ne comprends pas un peu. و آخرش هم این بود که répétez s'il vous plaît. یعنی لطفاً تکرار کنید. یه چیزی گفتم لطفاً تکرار کنید. الان بریم یکم مرور بکنیم درسای گذشتمون و درسایی که این هفته خوند. Dites-moi que vous comprenez un peu le français. Dites-moi que vous comprenez un peu le français.
Je comprends un peu le français. Dites خوشبختم آقا. Enchanté monsieur. Enchanté monsieur. Dites-moi que je peux attendre. Dites-moi que je peux attendre. Est-ce que vous pouvez attendre? Est-ce que vous pouvez attendre? Dites اینطور نیست. N'est-ce pas? N'est-ce pas? Demandez-moi si j'ai des enfants. Demandez-moi si j'ai des enfants. Est-ce que vous avez des enfants? Est-ce que vous avez des enfants? Dites-moi que vous avez un garçon et une fille. Dites-moi que vous avez un garçon et une fille. J'ai un garçon et une fille. J'ai un garçon et une fille. Dites-moi que vous vous appelez Sarah. Dites-moi que vous vous appelez Sarah. Je m'appelle Sarah. Demandez-moi si ma famille est en France. Demandez-moi si ma famille est en France. Est-ce que votre famille est en France? Est-ce que votre famille est en France? Demandez-moi si j'ai une voiture. Demandez-moi si j'ai une voiture. Est-ce que vous avez une voiture? Est-ce que vous avez une voiture? می‌تونیم با جابجایی فعل و فاعل هم بگیم. Avez-vous une voiture? Avez-vous une voiture? Dites نه واقعا. Pas vraiment. Pas vraiment. Demandez-moi si ma voiture est petite. Demandez-moi si ma voiture est petite. Est-ce que votre voiture est petite? Est-ce que votre voiture est petite? Dites-moi que votre voiture est américaine. Dites-moi que votre voiture est américaine. Ma voiture est américaine. Ma voiture est américaine. Dites-moi que vous n'en avez pas malheureusement. Dites-moi que vous n'en avez pas malheureusement. Je n'en ai pas malheureusement.
Je n'en ai pas malheureusement. Demandez-moi s'il y a de l'essence dans ma voiture. Demandez-moi s'il y a de l'essence dans ma voiture. Est-ce qu'il y a de l'essence dans votre voiture? Est-ce qu'il y a de l'essence dans votre voiture? Demandez-moi si Paris est loin. Demandez-moi si Paris est loin. Est-ce que Paris est loin? Est-ce que Paris est loin? Demandez-moi quelle est la route. Demandez-moi quelle est la route. بچه نگاه کنید برای کلمه های دیگه پرسشی مثل کل ما چیزی که امروز خوندیم یکی برای کلمات خبری جملات خبری بود، یکی هم برای سوال هایی که با آره یا نه هستش. کلمات دیگر پرسشی معمولا تغییر نمیکنن، یعنی سی و که و اینا نمیاد خودشون میان. مثلا من میگم demandez-moi quelle est la route، اون کله هیچ تغییر نکرد، یعنی سی و که به جاش نمیاد. شما باید بگید quelle est la route. demandez-moi quelle est la route. Quelle est la route? Dites-moi. نه متاسفم. Non désolé. Non désolé. Dites مستقیم برید. Allez tout droit. Allez tout droit. Dites 65. 65. Dites 22. 22. Dites 16. 16. Dites 39. 39. Dites 57. 57. Dites 14. 14. Dites 43. 43. خیلی ممنون ازتون. امروز هم مرور کردیم، خودتونم میدونم که مرور میکنید. امروز شاید یکم سخت بود به من جواب بدید اون سوالا رو، ولی باید یواش یواش یاد بگیرید. هر چیزی تو آموزش زبان سخت اولش، هر چیزی هم که سخت نباشه یا چیز جدیدی نیست یا چیز به درد بخوری نیست. پس با سختی‌ها کنار بیاید، خیلی سریع واسه شما ساده میشه این سختی‌ها. مراقب خودتون باشید. Au revoir. À demain.